Un an avant sa mort, j'ai eu la grande joie de recevoir cette guitare en cadeau de Georges Brassens. Quand j'en parle, je suis toujours un petit peu ému, parce que je ne parle pas souvent de Georges, et d'autant plus qu'ici, à Saint-Gilly, c'est doublement émouvant. Et il m'a offert cette guitare en me la dédicaçant pour mon cousin Bruno, une très jolie étiquette à l'intérieur. Et il m'a dit, tu en feras meilleur usage que je ne jouerai jamais de mes guitares. C'était gentil de sa part. Brassens était un très grand musicien. Alors dès que j'ai eu cette guitare, je me suis intéressé vraiment à non plus à ses mélodies, mais à ses harmonies. J'ai commencé à travailler un petit peu les accords. Et je voudrais vous montrer un petit peu la palette des styles musicaux, des rythmes de Brassens. Alors, au travers de chansons que vous connaissez, bien sûr, par exemple, le 6-8, la mesure du 6-8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Brassens en était très coutumier, par exemple, la chanson « La mauvaise réputation » et du 6-8. « Oh, village sans prétention, j'ai mauvaise réputation, on entend la battue derrière, 1, 2, 3, 4, 5, 6, à vous chanter !» Oh, village sans prétention, j'ai mauvaise réputation, je me démène, je reste quoi, je passe pour un je ne sais quoi, je ne fais pourtant de toi personne, en suivant mon chemin, le petit bonhomme, mais les bras n'en tiennent pas que, l'on suit une autre route que, un autre casse, c'est un autre casse, tout le monde mérite de moi, sauf les muets. La valse, 3-4 pour les musiciens, Brassens a composé des tomes, une valse très connue, la chanson pour Auvergnat. Elle est à toi, cette chanson de trois, toi, l'Auvergnat, qui s'en fasse un, deux, trois. Je ne vais pas le faire en entier. Le jazz. Il s'est plaint qu'on ne le considère pas comme un grand musicien. Alors il s'est plaint gentiment, hein, toujours. Brassens était quelqu'un qui discutait, mais qui disait les choses avec la pédale douce. Il y a énormément de jazz dans sa musique. Et comme je dis souvent, ce n'est pas par rapport aux paroles de Brassens que Sidney Bechet a enregistré dans les années 50 quelques-uns de ses plus grands succès. Par exemple, Je me suis fait tout petit. Tiré, pour information, des harmonies de Django Reinhardt de Tears. Je les ai changés.